Ĩsyĩtwa ya Ngai yĩathimwe. Kwa masyĩtwa nĩtawa Francesca Wanja Kĩrori, na nĩũngamĩte vaa mbee wenyu kũmũtũngĩa mũvea mwĩ onthe, na mũno mũno kũla kwĩ Ngai witũ wa ĩtunĩ na asyai makwa. Asyai aa makwa nĩmendete mũno mũno. Manzomethetye kuma primary, high school, college, na yu menda ũndwaa university, na mainoaa. Nyie nĩenda ũtũnga mũvea nĩ tondũ kethĩwa ti mo ndyĩsĩ vala nĩthĩwa. Nĩ vala nĩĩ nĩ tondũ woo. Na Ngai nĩenda amaathime na myaka mingĩ ndunianĩ, mone esũkũũe moo na mamaende ũndũ mambendie nyie. Ngai amaathime na thank you.